Ala swimming pool tilangana ti Quadrangle iti Gabaldon Elementary School iti Siyudad Tilawag, Gabway iti panagtudtudo na. Iti panagbisita mi iti pagadalan, nagkedked a nagpa-interview di iti nadanunan mi amang isursuro, ngem kunada nga ababawen iti nabati adanom. Ngem no kapigsa iti tudo, nga 20 palay-palay ti kaadalem na. Idi kalman, one step sa langin manipod di stage. Di ka nga to na. Kasta kaadalam na sir, di da pa makapantakantin no kwa. Siyempre lasa atin damit ita. Well, ma'am. So, maka-apekta talaga dito. Well, ken panagkita idikit, nagadupay kiti-kiti. Kuna ni Cheryl a dati na mapaspasaran ti pagadalan tinadakama ta problema. No napaot iti panagtudtudo na, may sa kaditi na obserbaran daket iti nabaybayagen a panag-SS ti danom. Uray ti kantin, sarekan pa iti danom no dadduma. Patsyan na amay sa kaditi kang runaan na rason, ket iti pan nakagabor iti dati at taltalon iti likudan na paset ti pagadalan. Idawdawat da iti pan nakasulbar na daytoy. Ti amok nga rason na sir, ket deti pa nakagabor, deti ayan, deti taltalon. Idi awan pag-eksitan ti danom mi ngaminan. Kasla catch basin, deti gabaldon ngamin. Nasken ka di nga masolusyonan dito yung incident. Ay uwan sir. Kasi kaasimit dagiti anak na nagbasbasa ito. Kunamit iti City Engineering Office, gagem iti liderato ni Mayor James Brian Alcid iti pan nakaipaay ti solusyon iti nadanunan na problema. Imununa na binisita da iti pagadalan tapnon maadal da iti nasaya at solusyon. Nakita da na baba iti nakaipatakderan ti pagadalan kang runaanen iti Quadrangle. Isumit anasken iti pan naka-elevate na daytoy. Actually, sir, idi Friday, pelang kat di gayam nga napan kami ijay. Tain tawag ti mayor's office at the report from the school. Ket in-assess mi di jay area. Di makikita mi, sir, na babangamin nga talaga jay Gabaldon Elementary School, the whole compound. Although the jay buildings, lagat makita yun tayong elevated. Ngayon, maglalo ka dito covered stage da sir. Ijay ti pagpunduan ti danom ta talaga nga nababa. Didi nga parte na. Yung iti agda mo madami digiti kikitain tayo nga options sa mga balito nga isod ti mo sa resolution naman. When sir, mapanpanunot mi nga rod sir nga kwa nga ma-elevate ko DJ uri di basketball court ay di covered court DJ nga talaga nga minti permi nga nababa. Ket no may elevate DJ uri 0.4 lang ko 0.4 meter ta ma-improvement digito drainage da. And then we will provide catch basin with pump, with submersible pump. Tanong umato ti danom, ipump out tayo, tapno mapan ijay kanal. Iti agdaman nakasagana ti water pump ken hose ang maaramat na inkaso ang malayos manen iti Quadrangle ken daduma paset ti pagadalan. Kuna iti City Engineering Office am usar daytoy amang sagepsep iti danom. Itay bigat sir, inbaon kulit digitay tao ta mapanday kita yung taasisan da DJ janitor nga kas pagarigan ada kas day ulit ni insidente ket maipump out nga dagos ko maday danom basit met pen day danom iso nga no ulit ada kas day sir ipram ko ulit digitay tao mi mapan maisuro dito janitor ta maipump out day danom for immediate solution lang ahaan nga long term DJ sir. Idawdawat iti opisina iti panagananos digiti naganak ken mangisursuro. Kunada nasken iti panagkaykaysa ken no adda iti kabukbukudan da kapanunutan pakaseknan iti posible a solusyon iti pannakalayos ti pagadalan si sasagana iti engineering office adumngeg kadakwada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.